Donc aujourd'hui, on va corriger le deuxième exercice, l'énoncé 2 de l'exercice 2 concernant les lois binomiales. Après avoir l'autre fois كملنا l'exercice 1 هذا. Donc بالنسبة l'exercice 2 نبداو. هنا فما وضعية un peu معناتها différente des situations précédentes. C'est que هنا la pièce de monnaie elle est truquée. La pièce de monnaie elle est truquée. Donc là on lance une pièce de monnaie truquée de sorte que la probabilité d'avoir pile est le triple de celle d'avoir face. Premièrement, ça, il y a la probabilité de le P ou la probabilité de le F. La probabilité d'avoir la face pile ou la probabilité d'avoir la face son idée. Donc, je reprends. On lance une pièce de monnaie truquée de sorte que la probabilité d'avoir la face pile est le triple de celle d'avoir face. Donc là, on nous demande P, la probabilité de P et la probabilité de F. Là, comme remarque, si la pièce de monnaie n'est pas truquée. Si la pièce de monnaie n'est pas truquée, راهو في الحالة هذيك la probabilité تاع ال P شكون يقول لي قداش؟ شكون يجاوب عايشك؟ هيا عايشك. لكن la pièce de monnaie ماهيش truquée. On va lancer une pièce de monnaie. شنو la probabilité d'avoir P pile ou d'avoir face? Oui, Rofra. هي نفسها la probabilité d'avoir face. Oui, اللي هي قداش باش تكون exactement? Un demi. Un demi صحيت. هذايا au cas où la pièce de monnaie n'est pas truquée. P de P égale à P de F égale à un demi. D'accord? كيما زاد كيف مثلا كان ناخدو on lance un dé parfait. إذا كان جاي عندي un dé non truqué. La probabilité نتاع ال 1 نتاع 2 نتاع 3 etc. ديما c'est 1 sur 6. D'accord ولا؟ Donc on est la situation que vous avez devant vous, on parle d'une pièce de monnaie truquée de sorte quoi? De sorte que la probabilité d'avoir P est le triple de celle d'avoir F. Maintenant, la probabilité نتاع P est 3 fois la probabilité نتاع F. On veut chercher P de P ou P de F. شكون يعطينا une idée هون؟ حد aucun. ما تنساوش فما حاجة. Donc هذا ساعة l'énoncé de la question. On a قال que la probabilité نتاع P est 3 fois la probabilité نتاع F. واحنا نعرف que la probabilité نتاع P plus la probabilité نتاع F c'est صحيت. La probabilité نتاع ما أنا نقسمهم على 4. Donc je remplace finalement تطلع بالضبط كما قلت انت. معناتها تو باش هذه la probabilité نتاع P باش نعوضها باش 3 fois P de F plus P de F donc égale à 1 بالضبط كما قلت فرنسا dire 4 fois P de F égale à 1 ce qui donne quoi? P de F égale à 1 quart. La probabilité de F égale à 1 sur 4. D'où quoi? La probabilité نتاع ال P ما هي 3 مرات ولا؟ 3 sur 4. Donc ça fait 3 sur 4.
Donc vous voyez que c'est pas un demi, à la khatr tout simplement la pièce de monnaie, elle est truquée. Ben, donc il y avait une question l'ouleni. توا باش نمشيو معناتها pour appliquer اللي خليناه المرة الأخرى. On lance la pièce de monnaie 3 fois de suite. Ensuite, يقول لك grand X et on note grand X la variable aléatoire qui donne le nombre de fois où la face pile apparaît. Déterminer la loi de probabilité de grand X. Déterminer la loi de probabilité de grand X. Hein? Vous dites quoi? Pile apparaît. شنو هي اللوى de probabilité بتاعها؟ راهو ديما نقول لكم باش تسهلوا على رواحكم se rendre للكور. في الكور عندي مرة الأخرى. Le schéma de Bernoulli. شنو هو الشيما de Bernoulli? Une suite de n épreuves identiques, indépendantes et à 2 issues. Donc on est dans la situation اللي نحكيو عليها ولا؟ Donc on a un schéma de Bernoulli. On a un schéma de Bernoulli de paramètres n égale à 3 et p égale à la probabilité de p اللي هي 3 sur 4. نزيد نفسر علاش. En effet quoi? On a une suite de quoi? De 3 épreuves. On lance la pièce de monnaie 3 fois de suite. De 3 épreuves identiques. اللي باش يخلي عندنا لوا بينوميال هما هالثلاث حاجات هذوما. Donc suite d'un certain nombre d'épreuves identiques, indépendantes, على خاطر les lancer ماهوش باش يأثروا على بعضهم. وشنو آخر؟ et à 2 issues. Et à 2 issues. شكون هم les issues? Les issues نعرفها من variable aléatoire. La variable aléatoire grand X c'est qui prend ou qui donne le nombre de fois où la face pile apparaît. Donc avec بالنسبة لنا هو le succès. Et à 2 issues, شكون هم les 2 issues? S هو c'est avoir la face pile معناتها اللي هو c'est l'événement P بالطبيعة et S bar اللي هو F. Donc grand X اللي هي تاخذ le nombre de succès puisque c'est le nombre de P obtenu. X c'est le nombre de succès obtenu. Oui, suit une loi binomiale de paramètres n égale à 3 اللي هو le nombre de répétitions où P هي شنو هي c'est la probabilité d'un succès اللي هي la probabilité نتاع P اللي هي 3 sur 4. هذاك علاش قلت أنا on a un schéma de Bernoulli de paramètres n égale à 3 où P égale à 3 sur 4. أو فسرته. أي par suite la loi de probabilité de grand X اللي احنا في العادة loi de probabilité باش تكون elle est donnée par un tableau. في le cas d'une loi binomiale تولي elle est définie
est définie par quelle relation ou la formule il y a P de grand X égale à K pour K 0, 1, 2 ou 3 égale à quoi? C NK c'est 3K fois P il y a 3 sur 4 à la puissance K fois 1 moins P 1 sur 4 à la puissance 3 moins 4. هذه la réponse نتاعنا سيدي. Voilà. Loi de probabilité, loi binomiale, elle est définie par la formule suivante. C'est bon? Calculer l'espérance mathématique de grand X. Quelle est la moyenne de cette variable aléatoire? D'accord? Question 2. Question 2. Eh ben, l'espérance mathématique de grand X, il y a E de grand X. Ou la loi binomiale, on a l'espérance mathématique, c'est n fois p, c'est-à-dire 3 fois 3 sur 4, 9 sur 4. C'est notre espérance mathématique. D'accord? Quand on zid comme remarque, on a مثلا la نحب par exemple la probabilité d'avoir deux fois مثلا deux fois probabilité d'avoir deux fois on reprend la face pile deux fois la face pile je connais j'ai oublié هنا فاش نحسب la probabilité d'avoir deux fois la face pile ويتكمل وفرانا hein? P de X égale à 2. Toi, il y en a C. Exactement. 2, le 3. Égale à 2, c'est-à-dire C fois 2 fois 3 sur 4 puissance 2 puissance 2 fois 1 sur fois 4 1 sur 4 fois les 1. puissance 1. C'est-à-dire C3, 2 et 3, donc fois 9 sur 16 fois 1 sur 4. Donc en tout, ça fait 27 sur 64. Voilà. Donc c'est la probabilité d'avoir deux fois la face pi. شو يقول لنا يا جماعة هوني؟ يقول لك dans la partie précédente بالله ترى شكون يقرا لنا s'il vous plaît خلينا مع بعض qui va nous lire ندى تفضل ندى ونتبعوا بالكدا يعيش كمان وين ندى تفضل Dans la partie précédente, on s'est limité aux variables aléatoires discrètes qui ne peuvent prendre qu'un nombre fini de valeurs. نقفوا هنا نقراو et on essaie de s'expliquer petit à petit. يقول لك في les parties précédentes on s'est limité aux variables aléatoires discrètes qui ne peuvent prendre qu'un nombre fini de valeurs. مثلا كانت ترجعوا نتوما شوية الpartie précédente كان عندنا ديما x de oméga un ensemble fini. مثلا l'exemple الأولاني ما نعرفش فيه ساعتها 4 وما نعرفش موان 2 كسام وقتها ولا موان 8 ولا حاجة هكا. من بعد مثلا فك اللوا دونك كنت تلاحظوا x دو اوميغا في البارتي اللي فاتت ديما متكون من نومبر فيني دو فالور
dans ce qu'on appelle des variables aléatoires discrètes. D'accord? Ben, كمل ندى mais il existe ندى كمل اقرأ يا ندى. Mais il existe des variables aléatoires qui peuvent prendre n'importe quelle valeur d'un intervalle I de R. أيوة. Exemple, le temps que passe une personne dans un arrêt de bus, la durée de vie d'un transistor ou d'un composant électronique. Exactement. Mais قال لك سيدي on peut avoir des variables aléatoires اللي ال x de oméga متاعنا يكون حتى ان انترفال مثلا a b كيف هكا ينجم يكون ان انترفال من نوع مثلا a plus l'infini. اش معناتها هذه؟ مثلا نعطيك اكزامبل قال لك لو طون كو باس اون بيرسون دون ان اري دو بوس. اخي انت تو كي تجي تقول مثلا ما نعرفش انا دون ان اري دو بوس لو بوس باس توت لي 20 minutes مثلا. اش معناتها؟ معناتها لو طون que va passer une personne dans cet arrêt باش يكون من شنو لشنو؟ من الزيرو حتى لل20. Est-ce que vous m'avez compris ou non؟ وقت اللي نقول انا عندي محطة متاع كار والكار تتعدى كل 20 دقيقة. Le bus passe chaque 20 minutes. Une personne qui va à l'arrêt, il va attendre quoi؟ De 0 minutes ينجم يكون هو وصل للمحطة بالضبط والكار وصلت دونك مش باش يستنى حتى لحظة لا كما ينجم يكون هو دوب ما خلط والكار خرجت دونك il va passer 20 minutes d'attente. كما الله أعلم وقتاش خلط. دونك كان تلاحظوا le temps que passe une personne dans un arrêt هو عدد يتراوح ما بين الزيرو وال 20 minutes. بين الزيرو وال 20 minutes قداش فما من possibilité؟ فما une infinité de possibilités. Entre 0 et 20 نجم ناخذ 0,001 ما نعرفش une minute نجم تكون 15,003. donc c'est un intervalle finalement. donc كي نقولوا intervalle نعرفوا intervalle فيه une infinité de valeurs. donc هذاك اش معناتها ce qu'on appelle une variable aléatoire continue. une variable aléatoire continue ال x de oméga متاعها هو كي نقولوا intervalle l'intervalle فيه une infinité de valeurs على عكس les variables aléatoires discrètes اللي ال x de oméga متاعهم متكون من ensemble fini de valeurs. كانت تفكروا نسميهم x1 x2 etc xn وهذاك علاش تلقى عندنا تابلو من النوع هذايا واحنا ماشيين. دونك هذه سي لانترودكسيون الاولانيه وهذوك ما لي زيكزامبل اللي مدهمنا ce qu'on appelle مثلا comme le temps que passe une personne dans un arrêt de bus ولا مثلا la durée de vie d'un composant électronique. انت كي تشري قطعه ميم حتى تليفون durée de vie نتاعو من زيرو حتى ما نعرفش مثلا une année 2 ans 3 ans donc une année et demie. variable aléatoire continue. باهي نقدموا في الكور نتاعنا définition site. Ouais, qui va nous lire ou kif. Oui, Marie. Marie, tu veux dire quelque chose؟ Marie, شنو تحب تقول؟ ماري ماني حليت مشي الكونيكسيون قصت شوية قبيلة عندك. ما نعرفش والله يمكن تقص وترجع سافا توا. اي سافا نعرفش بوتيتر. باهي دونك نقرا définition. تفضل اقرا. Lorsqu'une variable aléatoire x définie sur un univers oméga tel que x de oméga égale à i, où i est un intervalle de R, on dit que cette variable aléatoire est continue en un
extrêmement certain كيما انت تو مثلا في البارتي اللي سبقت ديما نرجع للبارتي اللي سبقت اكس دو اوميغا مو فيه ما نعرفش قداش من فالور ولا يا اخي احنا كي نعملوا بي دو اكس دو اوميغا ما هي سي ان علاش خاطر هي هذا بلس هذا بلس هذا بلس هذا مش السم نتاعهم تعطي ان ولنا كيف بي دو غراند اكس appartient I معناتها كي تبدا x de oméga intervalle كامل et ben la probabilité de tout l'intervalle هذاك هي C1 كي تقول لي انت ما نعرفش انا لو طون قبيل خذيت انا ليكزامبل لو طون كو باس اون بيرسون في وسط اغي ما بين الزيرو وال 20 مينوت كي تقول لي البروبابيليتي نتاع 0 و 20 باش تكون ايغال 1 علاش خاطر certainement une personne qui va être dans cet arrêt c'est certainement qui va passer un temps كمل اقرا مريم si x de oméga égale à un intervalle AB كما قلت نحكي P de grand X appartient à l'intervalle AB اي نكتبوها هي بيدها P de l'intervalle AB والا مثال شاني نقرا معك والا تكتب بالطريقه هذه P de grand X بين الA والB ايش كما قلت نحكي سي توجور معناتها probabilité نتاع الانترفال الكل نتاع X de اوميغا الكل ديما سي 1 واضح هنا ensuite P de X n'appartient pas à I égale à 0 سي 0 مالا تو انت تقول لي مثلا باقي نرجع ليكزامبل تاع قبيل قلت لك انا راهو لو طون هو لو طون داتونت هو بين الزيرو وال 20 باش يستنى بين الزيرو وال 20 مينوت نقول لك انا شنو هي البروبابيليتي باش يكون الوقت نتاعنا بي دو غراند اكس بين الزيرو وال 30 مينوت شو تقول لي انت تقول لي سي امبوسيبل ما ينجمش يستنى اكثر من 20 مينوت هو داكوردو بليتو مش زيرو هنا مثلا نقول لك ما بين ال 20 و 30 مينوت شنو هي البروبابيليتي باش الباساجي هذايا يستنى ما بين ال 20 و 30 دقيقة تقول لي هنا سي زيرو علاش سي زيرو خاطر هو لو ماكسيموم سي اونتر زيرو و 20 دونك هذايا سكون ابيل اكس ما بين ال 20 و 30 حاجة ماهيش موجودة في الاكس دو اوميغا سكون ابيل ان ايفينمون امبوسيبل كيما بالضبط نعاود كاينك انت عندك اكس دو اوميغا في القديم ايغال 0 1 2 وتجي تقول لي انت بربي شنو هي البروبابيليتي نتاع غونت اكس ايغال موان 3 شنو نقول لك انا نقول لك 0 خاطر اكس دو اوميغا ما ينجمش يكون موان 3 يا باش يكون 0 يا 1 يا 2 نفس الحكايه هون اللي كانت الاكس دو اوميغا نتاعك هو ان انترفال مهما كان نوعه انترفال ا بي انترفال اوفير ما نعرفش انا ا بلس لانفيني تحب انت لا بروبابيليتي دون بارتي ماهيش موجوده في الانترفال هذاك سي 0 وكذا باش تكمل تقرا يا مريم وهذه بروبريتي مهمه ياسر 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 اقراها لي يا مريم Pour tout alpha appartient à R P de X égale à alpha égale à 0 حلوا وذنيكم معايا الكل عشولاتي الكل هذه حاجه باش نتفقوا فيها مره واحده ما نحبش نرجع لها في اللوا كونتينيو ديما البروبابيليتي نتاع عدد ا سي 0 ديما la probabilité نتاع عدد الفا سي 0 داكوردو تقول لي علاش خاطر انت احنا البروبابيليتي سي كوا هي البروبابيليتي هي ما هي كاردينال على كاردينال وهكا ولا باهي الكاردينال نتاع الغراند اكس ايغال ا على الكاردينال نتاع شنو نتاع اكس دو اوميغا اي بان هذا هو واحد اكس ايغال ا معناتها ان سول اليمون والاكس دو اوميغا هو انترفال ولا مهما كان نوع الانترفال قداش فيه من فالور مش فيه اون انفينيتي دو فالور كاينك تحكي على 1 على لانفيني 1 على لانفيني سي 0 داكوردو هذه نعاود كما قلت لكم سي اون بروبريتي تري امبورطونت s'il vous plaît واضح سي اون بروبريتي تري امبورطونت هذيك ديما في اللوا كونتينيو لا probabilité d'un réel حتى ولو في اكس دو اوميغا تو نجي نعاود نرجع لك ليكزامبل اللي كنت نحكي عليه تو انت تقول لي مثلا قلت لك مثلا لو باساجي il va
attendre entre 0 et 20 minutes. تقول لي انت باهي شنو البروبابيليتي تاع grand x égale à 10. تعرف معناتها grand x égale à 10 معناتها une chance اللي هي 10 على قداش؟ على infinité de chance. والانترفال هذا فيه une infinité de possibilités. دونك باش تقول لي انت شنو هي البروبابيليتي باش يستنى بالضبط 10 minutes. يبقى نقول لك انا صفر. علاش؟ خاطر هذيك هي الكاردينال على الكاردينال كاينك عندك une chance من قداش؟ L'intervalle 0,20 fait une infinité de chances. Une chance à la infinité de chances, c'est une probabilité qui est égale à 0. Donc, نتفاهموا فيها مرة واحدة la probabilité d'une valeur isolée كما تشوفها في اللوا continue ديما c'est 0. Et la fonction grand F définie par grand F de x égale à P de grand X inférieur ou égal à x. Donc c'est la même définition. Il habite حتى في loi discrète la fonction de répartition f de grand X est P de grand X inférieur à x. C'est la même définition. f est croissante ou f بين 0 و 1 نفس الشيء. P de grand X inférieur à a هذه تزادت خاطر strictement ou égal ولاو كيف علاش خاطر قلنا احنا وقت اللي تبدا ايجال باش تعطينا زي زيرو. هنا كي تاخذ انت p de grand X inférieur ou égal à a هي شنو هي p de grand X égal à a plus p de grand X strictement inférieur à a. mais هذه قلنا في اللوا كونتينيو ديما سي زيرو. دونك او ايجال ولا strictement كيف حتى هذه يفصل grand X بين ال a وال b والا moins f de a. D'accord? Donc les propriétés sont identiques. Les شفناهم في le variable aléatoire في les exemples précédents مش في les lois continues. Donc اللي باش تغير هو ما عادش عندها قيمة او égal ولا strictement c'est كيف c'est la même chose. Quatrièmement, ce qu'on appelle densité de probabilité. Densité de probabilité d'une variable aléatoire grand X. شكون يقرانا؟ محمد تبع الشولدي. شكون يقرانا؟ وي غفراني. وي غفراني تفضل. حل الميكرو. Soit x c'est une variable aléatoire continue. De fonction de répartition f. Admettons que f est continu sur R et que limite en moins l'infini de grand f de x égale à 0 et limite lorsque x tend vers plus l'infini de grand f de x égale à 1. قال لك admettons-le c'est l'éternel grand f une fonction de répartition d'une variable aléatoire continue à admettre هذا ما فيش مش نجتهدوا برشا. il faut admettre que la limite ما هي الجراند اف كانت تفكروا ديما من شنو؟ من الار للزيرو 1. داكوردو دونك لنا ليميت في الموان لانفيني هي زيرو وليميت في البلوس لانفيني هي 1. دونك سي ان ريزولتا زاد ا ادمتر. باهي اون ابيل كمل. On appelle fonction densité ou densité de probabilité de x la fonction f dérivée de grand F petit f égale à grand F prime. Donc, dérivée de la fonction de répartition, هي باش تكون une fonction petit f, ce qu'on appelle fonction
T de probabilité de grand X. Ce qu'on appelle fonction densité de probabilité de grand X. اللي هي باش نزيد نفسر لكم اللي هي تعوض ذاك مثلا في اللوا بينوميال مو عندنا اون فورمول هكا سي ان كا ايتترا هذه الفورمول براتيكمون تعوضها الفونكسيون densité de probabilité d'une variable aléatoire هي اللي باش نخدموا بها اللوا de probabilité نتاع les variables aléatoires continues. باهي pour tout réel x, on a p de grand X quand entre x ou x plus h. Avec l'approximation affine, c'est presque égal. مش مشكل باهي. كمل اقرا لي cx كمل cx. Cx est une variable aléatoire continue définie sur oméga et f sa densité de probabilité. On a f de x supérieur ou égal à 0. لحظة غفران. Donc هذوما c'est les propriétés نتاع fonction densité de probabilité. شي يقول لي يا الحاج une fonction densité هي ما هو بعد ما قلنا اللي هي الدérivée نتاع الفونكسيون de répartition elle est positive sur R. اي شنو اخر pour tout réel x pour tout réel S était tel que S inférieur ou égal à T, on a P de X entre S et T. خاطر غفران لحظة عاش بنتي تدقيق قبل راهو في اللوا كونتينيو ديما نحكيو على البروبابيليتي دان انترفال ديما في اللوا كونتينيو نحكيو على probabilité دان انترفال خاطر الاكس دو اوميغا هو سي ان انترفال معناتها ديما نحكيو على probabilité دان انترفال دو اكس دو اوميغا. باه شنو دورها هالفونكسيون دونسيتي إذا كان باش تحسب أنت تحب تحسب لا probabilité d'un intervalle ST معناتها P de grand X ما بين ال S و T إي بان أغزروا لها شنو هي c'est une intégrale كله ودايوغ هذايا فما برشا تلامذة يعرفوا السيمبول نتاع الانتجرال مش نعاود la probabilité d'un intervalle كان جاي عندي متسع من الوقت وان شاء الله تو حتى من بعد كي نرجعوا القسم نلقى معناتها البوسيبيتي باش نزيد نفسر لكم اكثر من هكايا. مي بور لو مون لا probabilité d'un intervalle ST هي سي كوا هي سي الانتجرال من الاس للتي نتاع شكون نتاع هاك الفونكسيون دونسيتي. هذه ما تقلقش روحك راهو باش يعطيوها لنا احنا باش نقراو زوز انواع نتاع اللوا كونتينيو. اللوا كونتينيو باش نقراو زوز انواع اللوا يونيفورم واللوا اكسبونونسيال وهذوما كل وحده وعندها الفونكسيون دونسيتي نتاعها. الفونكسيون بوتيت اف هذيك ما تقلقش روحك راهو باش يمدها لك. دونك لا probabilité d'un intervalle ST هو سي لانتيغرال من الاس للتي نتاع شكون نتاع هاك الفونكسيون densité. دونك في اللوا كونتينيو une probabilité هي سي ان كالكول d'intégral نتاع شنو نتاع الفونكسيون دونسيتي. نقول في الشيء هذايا وقاعد نركز عليه علاش خاطر باش من بعد كان نسيت القواعد نتاعك اللي جايين تسترجعهم بهذه ان شاء الله تكونوا قاعدين تفهموا فيها بالباهي. باهي كمل غفران. Si x de oméga égale à l'intervalle AB tel que A inférieur à B, alors l'intégrale de A à B f de x dx égale à 1. Voilà. علاش على خاطر هذه هي سي لا probabilité نتاع x دو اوميغا اللي هي 1 قلناها في اول البارتي نتاعنا. ensuite si x de oméga égale à un intervalle من نوع a plus l'infini ما نجمش نعمل الانتجرال من a plus l'infini هذه ça n'existe pas. donc شنو اللي نعملوا الانتجرال من a للإكس وبعدش نعملوا له الليميت نتاعو في بلوس لانفيني كيما في وقت معين في الاناليز كي نحبوا نحسبوا ليغ كيف نقولوا هذيا مثلا وانا ناخذوا ان ريال الفا ونحسبوا ليغ هذايا وبعدش نعملوا الفا تنفيغ بلوس لانفيني سي براتيكمون لا ميم شوز ايسي. واضح تو ولا؟ دونك فينالمون حكينا على لوا كونتينيو نلخص شويه حكينا على لوا كونتينيو اللي الاكس دو اوميغا نتاعها انترفال. من بعد شقلنا دونك نحكيو على ديما لا probabilité d'un intervalle
A, B ou un intervalle بصفة عامة inclus dans X de oméga. باش تكون l'intégrale من A ل B بتاع شنو بتاع هاك الفونكسيون de répartition. حاجة مهمة ياسر قلنا ديما في اللوا continue P de grand X égale مهما كان العدد A c'est 0. وهذوما les quelques propriétés d'une fonction densité de probabilité. Ben, نمشيو باش نقراو قلنا deux types de loi continue. الأولانية c'est ce qu'on appelle la loi uniforme. La loi uniforme. شكون آخر يقرا بربي ياخذ la parole في بلاصة أخرى. Qui d'autre? نور تفضلي. Loi uniforme. Soit I un intervalle de R, la probabilité uniforme donne la même chance de réalisation à toutes les éventualités, d'où la densité de probabilité correspondante est partout la même. C'est une fonction constante sur I. Oui. Soit A et B tel que A strict. Loi uniforme, densité de probabilité une loi loi uniforme sur un intervalle. وقت اللي عندي une variable aléatoire grand X qui suit une loi uniforme sur un intervalle AB. La fonction densité نتاعها هي c'est 1 sur B moins 1. D'accord? بالطبيعة وقت اللي X appartient à l'intervalle AB. إذا كان X البرة من A c'est 0, X البرة من B c'est 0. Donc, c'est la fonction densité de probabilité نتاعها. D'accord? كمل يا نور. P de X entre C et D. C et D. Ouais. P de l'intervalle CD égale l'intégrale de C à D de f de X. نعرفوا هوني اش قلنا احنا توا في اللوا كونتينيو la probabilité de n'importe quel intervalle هي c'est l'intégrale من C ل D نتاع شنو نتاع الفونكسيون densité. وفي الكا نتاع اللوا يونيفورم هو قال لك الدونسيتي هي 1 sur B moins 1 هي اللي كنت نحكي عليها. انت كي تعمل الانتجرال نتاعها انت انتوما باش تحفظوا الفورمول هذه ديريكتومون راهو من هذا اللي محطوط لنا باش كي تنسى الفورمول نتاعك تعاود تلقاه. دونك الانتجرال هذه شنو هي هذه الانتجرال؟ يا اخي هذا مو كونستون 1 sur B moins 1 كونستون باش يخرج لبر. اش تولي الانتجرال هنا 1 sur B moins 1 والانتجرال من سي لدي نتاع دي اكس اللي هي شنو هذه سي دي موانس. دونك سي دي موان سي sur B moins 1. دونك انت توا خلاصة القول الساعة وقت اللي il s'agit d'une loi uniforme la probabilité نتاع أي intervalle CD هو شنو هو D moins C على B moins 1. هو D moins C على B moins 1. تنساها هاو باش تسترجعها. تولي انت وقت لازم تكون تعرف فونكسيون densité. كمل يا نور. P de C égale à 0 appartient à l'intervalle AB. فهمنا فيه. La probabilité نتاع ديما une valeur isolée في loi continue c'est 0. واضح ولا؟ باهي. شنو آخر؟ La probabilité P de l'intervalle CD bar égale à 1 moins P de l'intervalle CD. علاش؟ على خاطر CD bar و CD هما c'est des événements contraires. كيما هذيك P de A bar هي 1 moins P de A. C'est la même chose. D'accord? Ben, grand F, la fonction de répartition de grand X. Grand F, la fonction de répartition de grand X est définie sur R par grand F de X égale à 0 si X inférieur à A, ou X moins A sur B moins A si X ما بين A ou B, ou A si X est supérieur à B. Kif kif, retenez ça, retenez هذيا. وقت اللي انت تعوض x par a تعطيك 0 وإلا كان x هنا تعوضو par b تعطيك 1 كان لاحظتو شي داكوردو. مي بغيف
تقول لي منين جبناه هذه يا اخي اف دو اكس هي شنو هي اف دو اكس هي مش بي de grand X inférieur à X. Mais là, je vais l'écrire à côté. Hein. Out. F de X. F de X, c'est la définition de la fonction de répartition. رغم les formules حاضرين mais أنا juste نوريفيكم في un moyen qui fait عليك الفورمول كيفاش تعاود تلقاه. C'est P de grand X inférieur à X. Mais احنا لنا ديما نحكيو راهو grand X suit une loi uniforme sur un intervalle AB. كي تقول لي انت P de grand X inférieur ou égal à X اش معناتها هذه؟ معناتها c'est-à-dire P de grand X هذايا A وهذا B وهذايا X هوني تقول لي انت X inférieur à grand X inférieur à petit X اش معناتها؟ معناتها il est entre quoi et quoi؟ il est entre A et X خاطر احنا الجراند اكس ما تنجمش تخرج من الA والبي كي تقول لي جراند اكس اصغر من بوتيت اكس معناتها المقصود به هو سي كو بين الA والاكس وهذه شنو قلنا احنا تو مش قلنا لا probabilité d'un intervalle سي دي هي شنو هي دي موان سي sur B moins A دونك هذه باش تعطينا X moins A sur B moins A هذه إلا هذه على B moins على B moins A وهذاك منين جات الفورمول ريتوها ولا داكوردو دونك هذايا منين جات الفورمول باهي ليسبيرونس ماتيماتيك دو وقت اللي يساجي اغسل احنا قبل ونعملوا في بما يقابل في شو اسمه في اللوا كونتينيو في اللوا ديسكريت باش نعملوا لا سوم دو اكس اي فوا بي اي هنا السوم هذه السوم وهذه السوم وهذه السوم نتاع حاجه كونتينيو دونك كنتلاحظوا سي لا سوم دو A à B de T ولنا F de T اللي هي الدنسيتي دو probabilité mais هي باش تطلع قداش باش تطلع A plus B sur 2 l'espérance mathématique d'une loi continue qui suit une loi uniforme sur un intervalle AB c'est A plus B sur 2 ou le variance زاد كيف c'est la somme de A à B, c'est l'intégrale de A à B de T carré F de T moins l'espérance au carré, il y a toute la B moins A au carré sur 12. Donc, en ce qui concerne ce qu'on appelle loi continue, ou plus exactement loi uniforme. باش تشوفوا كيفاش باش نخدم معاكم ليكزامبل هذا ونحبكم ليكزامبل هذا بالحق تخموا فيه بالكدا في الدار تسمعوا فيه في الدار تو احنا اللي نسخر روحي في القسم وانتم كي تروحوا للدار وانتم بطبيعتكم في الدار دونك وحدكم هذا باش تخموا فيه سيوبلي باهي اي شوفها باش تشوفوا قداش ساهله برشا الحكايه او ديجا حكيت قبيلي 0.20 معناتها براتيكمون شي يحكي هالاكزيرسيس هذا شكون يقرا لي لونسي اي شكون يقرا لونسي اش مريم الفيديو كيلك شوز لحظه برك صافا يا مريم ماش وي زينب تفضل وينك زينب وين هزيت يدك بيلي زينب ويني ما لقيتكش وي زينب تفضلي allez-y زينب حل الميكرو اقرا Dans la journée, un bus passe toutes les 20 minutes à une station. مكش انت وحدك باش تقول كيما في اللوا بينوميال انا يلزمني نقرا لي نونسي ونعرف وكذا هنا هكا عاونك اعطاك كل شيء قال لك راهو اون سوبوز كو اكس سوي اون لوا يونيفورم سور لانترفال 0.20 داكوردو وي كمل يا زين Premièrement, quelle est la probabilité que cette personne attend entre 2 et 5 minutes? باه هاي سيدي شكون يقول لي ترى quelle est la probabilité pour que la personne attende entre 2 et 5 minutes أقل شيء أنا باش نقول شنو يلزمني نكتب هنا c'est P de quoi c'est P de l'intervalle de 5 شكون كان مشي يتكلم يسال شاليزي كان فما شكون مشي يحكي تفضل ها
c'est la probabilité de l'intervalle de 5. توريتوا الحاجة جديدة اش قلنا حاجة جديدة في اللوا continue يا جماعة on parle de probabilité d'un intervalle. Donc هذه la première chose. بما انك انت الجراند اكس اللي هي زادك كنت نجم نكتبها هكايا راهو نفس الشيء P de grand X entre 2S et 5. Les deux écritures, ça désigne نفس الحكاية. شنو هي la probabilité de l'intervalle de 5 حاب يقول هي c'est la probabilité pour que grand X يكون ما بين 2 و 5 وال grand X هي شنو هي c'est le temps d'attente. حاب يقول c'est la probabilité que la personne attende entre 2 et 5 minutes. ترى شكون يعطيني la très simple réponse شنو هي شنو هي 5 moins 2 صحيت هي 5 moins 2 sur 20 moins 2 sur 20 moins 0 ça prend bien sur 20 moins 0 sur 20 moins 0 أسهل شي مر ها وين يخرجعكم لا فوالا P de grand X بين C و D ولا P de C D هي D moins C sur B moins A. تقول لي مسيو مال علاش تكتب لنا في هذه الكل هالمشاكل كل هذه هذا يا وليدي كان انت نسيت ربما تنسى هالفورمول هذه راهو وكوميم يلزمك تعرف شنو هي هالبروبابيليتي دو الانترفال هي سي لانتيغرال دو لا فونكسيون دونسيتي على هاك الانترفال هذاك بالك شو يجي يعطينا اون لوا ما نعرفش انا ما نعرفهاش ما يعطيك الفونكسيون دونسيتي نتاعها اي سيدي هاو جا هو لا قال لك لا لوا يونيفورم لا لوا اكسبونونسيال اللي باش نقراوها من بعد يقول لك عندي اون variable aléatoire grand X continue de densité de probabilité ويعطيك petit f نتاعها ويقول لك احسب البروبابيليتي دونك sur 20 هذيك سيدي البروبابيليتي باش السيد يستنى ما بين 2 و 5 دقائق عنده 3 شانس على 20 3 sur 20 باهي الكيستيون اللي بعدها quelle est la probabilité pour que cette personne attende entre 10 et 13 minutes entre 10 et 13 minutes qui va me répondre زينب كان تفضل P de entre 10 et 13 كيفاش نكتب ساعة هذه نكتبها كما كنا نحكيو قبيل c'est la probabilité de quoi de l'intervalle 10-13 وإلا comme vous voulez تكتب هكا ولا هكا اللي هي زادة c'est-à-dire c'est la probabilité pour que grand X يكون entre 10 et 13 قداش تجي هذيا كمل 13 moins 10 sur 20 13 moins 10 sur قداش 20 moins 0 ولا sur 20 donc c'est-à-dire 13 pardon 3 sur 20 3 sur 20 ولاحظتوا حاجة اليوم قد ولا قد عليه شخص علاش هي اسمها اللوا يونيفورم يسميوها لوا يونيفورم علاش كان ترجعوا قبيل شقرات نور في الديفينيسيون اتوندي مش هوني عاد شقرات نور في الديفينيسيون نحب نرجعكم ويتال voilà la probabilité uniforme donne la même chance de réalisation à toutes les éventualités وهنا كي نرجع لنا اخي لنا شنية ترى كي تقول لي انت البروبابيليتي بور كو لا بيرسون هذه اتوند انتر 2 و 5 مينوت معناتها الفرق ما بينهم شنو 3 مينوت ولا entre 10 et 13 minutes c'est une différence de 3 minutes وهي loi uniforme donc la probabilité معناتها d'attendre qui تقول entre 2 et 5 minutes فما un intervalle de 3 minutes هي loi uniforme elle est uniformément répartie sur l'intervalle 0-20 هذاك علاش on a eu la même probabilité باهي اللي بعدها الكيستيون اللي بعدها وين question 3 هكا
هاي سيدي ترى quelle est la probabilité شكون آخر توا باش ياخذ لا parole شكون يسر تفضل يسر وي يسر quelle est la probabilité نسألك على قبل تفضل هما égal 3 sur 20 juste على خاطر الانترفال معناها فيه 3 فالور بالضبط والا معناها الانترفال ما فيهش لا استنى يسر الانترفال ما فيهش 3 فالور عشمتي الانترفال فيه انفينيتي دو فالور انفينيتي عمال داكوردو مي الانترفال هذايا والانترفال هذايا نقولوا احنا عندهم لا ميم بروبورسيون بارابور الانترفال الكبير معناتها يسون الانترفال 2 5 والانترفال 10 13 5 و 10 13 داكوردو باهي تكمل هنا quelle est اقراها quelle est la probabilité que cette personne attend exactement 3 minutes اش معناتها c'est-à-dire P de quoi x égale à 3 اي قداش نعمل بالفورمولا القديمة ولا بالكور زيرو صحيح قلنا مهما كانت لا لوا دو بروبابيليتي très bien يا وليد هاو جاوب وشرح كيف par message مهما كانت la loi de probabilité continue نحكي بطبيعة la probabilité ديما d'un réel d'une valeur c'est zéro داكوردو ونحبكم تفهموا la signification علاش صفر علاش probabilité تعرف معناتها c'est une probabilité impossible باش معناتها من 0 20 قداش فما من فالور هون فما une infinité de valeurs هاك باش هو يجي في 3 minutes بالضبط par rapport à toutes ces valeurs là معناتها عنده une chance من قداش من chance entre 0 et 20 فما une infinité de chance une chance على une infinité de chance c'est probabilité ça donne une probabilité pratiquement égale à 0 واضح تو question اللي بعدها quelle est la probabilité quatrièmement quelle est la probabilité pour que cette personne attende moins de 3 minutes شكون يكمل يجاوب هوني ترى au suivant شكون يسر تكمل انت بركة شنو نحسب inférieur وفي اللوا كونتينيو حتى كان ما نحطش ويقال نحط ستريكت خاطر كيف باهي هذه شنو معناتها c'est-à-dire quoi c'est-à-dire plus de شنو grand x inférieur à 3 ولا شنو supérieur à 0 خاطر احنا نخدموا على 0 20 هكا ولا الجراند اكس نتاعنا هو بين 0 و 20 هذا 3 كي تقول لي انت اكس اصغر من 3 مي احنا نخدموا في الانترفال 0 20 اش معناتها اكس اصغر من 3 معناتها اكس بين 0 و 3 اي ولات شي كيما لي كيستيون لي سابخين 3 sur 20 c'est 3 sur 20 c'est 3 moins 0 sur 20 moins 0 donc c'est 3 sur 20 هذه c'est la probabilité pour que la personne attende moins de 3 minutes et finalement يظهر لي كيكا كيستيون الاخرى la personne attend plus que 3 minutes. Plus que 3 minutes. شي حاب يقول P de x entre 3 et 20. باهي خلينا نكتب هذا قبل. C'est-à-dire P de x supérieur à 3. صحيح اش قلت زينب كمل. C'est P de x معناتها P de x entre 3 et 20. نعاود مرة أخرى أنت تخدم c'est une loi uniforme sur l'intervalle. Donc, il y avait 3. Qui te dit x asgr من 3, c'est-à-dire tu parles de l'intervalle suivant. X akbar من 3, c'est-à-dire l'intervalle 3 20. اللي هي باش تعطينا c'est 20 sur 20 moins 0.
sur 20 moins 0, c'est-à-dire 17 sur 20. ولنا فما remarque كنا نجمو نعملوها. اي ماهوش كيما الاخرين. لا ابار لا remarque معناتها بطريقة أخرى. نرجع للكور. هذه درتوها. C'est clair ou non؟ P de grand X أكبر من 3 شنو الكونترير نتاعو؟ هو X أصغر من 3. أصغر من 3. نجمو نعملوها بمانيير أخرى. فوالا هي 1 moins P de grand X inférieur à 3. لأن أغزر faites attention راهو كما جيتش عندي لوا كونتينيو راهو بالسيف عليه لازم يتنحى هذا. فهمتوني ولا؟ سي كلير؟ داكوردو كان جات اللوا ديسكريت فما فرق بين ستريكتومون و ايغال. مي هو معناتها هي في الاصل لازم تكتب هكا هاي خاطر او ايغال موجود لنا. مي هذا هو 1 موان بي دو غران اكس انفيريور ا 3 كيف في اللوا كونتينيو ستريكتومون ولا او ايغال كيف سيتادير 1 موان اللي حسبناها في الكيستيون اللي قبل هاي 1 موان 3 سور 20 وباش نلقى بالطبيعه 17 sur 20. دونك هذا سيدي ليكزامبل الاولاني بتاعنا. دونك شكون نحكي هنا جو في ماريتي. وبالطبيعه كيما وصيتكم بالله s'il vous plaît vous devez bien essayer l'exemple 2 هذايا حاولوا فيه بالباهي ولا بروشين فوا نصلحوه ونكملوا اللوا اكسبونونسيال بتاعنا ان شاء الله في الحصه القادمه.